Deklarasaun ne'e atuál Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Lere Anan Timur hato'o bainhira partisipa programa Dadeer Kmanek iha estúdiu 2GMN Bebora Dili, kinta semana ne'e. I ohin loron barak ko'alia dehan katak ha'u atu kandidata ba prezidente, nusá, buat sira-ne'e hotu, ha'u dehan ha'u lorona ha'u-nia maun Xanana. Maun Xanana dehan A, ha'u dehan A. Dehan B, ha'u dehan B. Ha'u nunka bele toma ha'u-nia inisiativa. Ha'u-nia maun Xanana mós hanoin katak bele hanoin ida-ne'e. Konsiderasaun ba Xanana ne'e tuir Lere nu'udar domin ne'ebé sira kuda nanis ona, hanesan maun ho alin, aman ho oan, iha tempu gerrilla. Por ezemplu, ita haree de'it uluk, irmaun Taur ba prezidente, nia nu'udar maun, nia fó suporta, nia ba prezidente. Lú-Olo kandidatu ba prezidente la'ós partidu Fretilin de'it. Maun Xanana mós suporta nia. Nia iha kestaun morál ne'e. Nia, agora ita alin ne'e maka ita mós tenke hatene konsidera ita-nia maun ne'e. Ita rekoñese Xanana nu'udar kontinuadór. Nia mak kontinua obra saudozu Nicolau Lobato nian. Eis-komandante gerrilleiru ne'e hato'o mós ninia lia-menon ba timoroan hotu atu valoriza nafatin saudozu no mós mate-restu sira ne'ebé fakar ona sira-nia raan hodi hetan Timor-Leste nia independénsia. Ekipa kobertura, GMN.